Me teame, et ülikoolist tulnud inimesel, kellel ei ole praktikat, ei ole kogemust, on väga raske just seda jalga nii-öelda ukse vahele saada. Kindlasti ülikool annab mingisuguse põhja, aga see ei anna seda, et sa tegelikult tead, kuidas päris elus päris asjad toimivad. Ja suveülikool annab hea võimaluse just selleks, et tulla siia praktikale, näha erinevaid valdkondi, näidata ennast heast küljest ja seeläbi saada seal ukse vahele. Suveülikool koosnebki loenguprogrammist. Kaks korda nädalas meil toimusid loengud. Erinevad SEB Panga valdkonnajuhid rääkisid meil oma alast. Seejärel lisaks loengutele toimusid meil ka nii-öelda iseseisev töö oma divisioni juures, vastavalt sellele, mis ülesanded meil anti. Minu teekond siis algas niimoodi, et ma otseses mõttes viskasin ennast ise vette ja hakkasin tööd tegema. Kõik aitasid mind. Ma sain kõigiga tuttavaks. Mul ei olnud sellist momenti, kus ma jääksin hätta, et keegi mind ei aitaks. See kollektiiv on väga selles mõttes sõbralik, abivalmis. Kohe hakati näitama, millised on tööülesanded. Et mul usaldati see vastutus ja mul anti see võimalus, et teha ise asju ära, mida ma väga hindan SEB puhul. Ja kui ma lõpuks pidin ära minema, siis ma mõtlesin, et kuidas ma saan ära minna, et mul on nii palju asju veel teha, mul on nii palju asju veel pooleli, et kuidas nad ilma minuta hakkama saavad. Suur organisatsioonis on alati nii, et kui sa teed midagi, siis see mõjutab väga palju ka teisi osakondi. Ja selle tõttu sa pead läbi rääkima asju hästi paljude osapooltega. Ja tänu sellele sa õpidki tundma ka teisi osakondi, kuidas nendega koostööd teha ja samas sa õpid ka nendelt hästi palju. Telleri positsioon oli tegelikult väga hea hüppelaud. Ma kandideerisin panga siseselt ja osutusin valituks ja sain nüüd järgmise ameti positsiooni, kus ma olen tegelikult olnud juba 2 aastat. Ja töötan kogumisinvesteerimistoorete arendusjuhina ja arendan peamiselt investeerimistooteid. Praegu töötan SEB Pangas, finantsturgude osakonnas, advisory managerina. Sisuliselt hõlmab minu töö seda, et ma nõustan ettevõtteid nende finantstururiskide maandamisel. Ma arvan, et kui sa tuled siia suveülikooli siis, ja sa tahad võtta maksimumi, siis kõige tähtsam on see, et sa oled ise avatud uutele väljakutsetele, sa ise paned käe külge seal, kus saad, sa oled ise aktiivne, paistad silma. Ole sina ise, taha õppida, taha ise areneda, taha ise enda jaoks midagi ära teha ja kõik võimalused on sulle avatud.